Salut à tous les auditeurs et téléspectateurs de la radio-télévision Soleil. Un salut également à tous ceux qui sont avec nous en direct sur Facebook. Et si vous ne l'êtes pas encore, l'adresse c'est Soleil Télévision. Soleil Télévision. Merci à toute la communauté VT ici et ailleurs réunie autour de cette émission Sanemetine, un concept de l'ASPAVA, l'association pour la sauvegarde du patrimoine culturel voûté et assimilé. Ce patrimoine vaste et disséminé, des avoirs et des savoirs tels une forêt vierge ou, si vous voulez, une réserve au contenu varié. Et parmi ce contenu dont il y a la musique, cet ensemble de sons et rythmes, des messages qui sont un élément d'identité culturelle. Les voûtés en ont également. Ces artistes qui ne sont plus seulement les nôtres ont été approchés cette semaine donc par l'ASPAVA. C'était exactement le 12 novembre dernier. De quoi était-il question? Quelles sont les perspectives en vue à l'issue donc de cette rencontre? Tout savoir dans ce numéro de Sanemetine qui braque ses projecteurs sur les raisons du report de l'Assemblée générale extraordinaire qui était prévue ce week-end. Le président de l'ASPAVA, Antoine Bovoum, est l'invité de ce dimanche. Il sera face à vous, chers auditeurs et téléspectateurs. Mais surtout, puisqu'il est en direct, il sera face à nous, Tangwari et Jean-Baptiste Nvedji Tiga, qui est là, à côté de Saint-Yaval, le grand recteur de notre université virtuelle. Et pour vous prouver qu'ils sont là, je les accueille. Bonjour, Jean-Baptiste. Tanungo ajeloma. Uche. Ma jamyo. Yere noku menyindi famille lai, menyindi nop tekene, nop yoko, fong nop nyo nop ge nop chop ye be bundong. Menyindi che bang be ne lai du ye onde, menyindi ndomb, menyindi fub. Beti ne mangap idu paneru menyindi bati. Menyindi président groupe Soleil FM. Nyasa Soleil, menyindi bwe DG nge Soleil Leka. Menyindi noblai. Alors, comme je l'ai dit, hein, on a un menu varié ce dimanche. On a notre invité. Nous allons parler du report de l'Assemblée générale qui était prévue ce week-end. Et nous allons également parler de la rencontre avec les artistes, Jean-Baptiste. Ame, vi mone, nama nying be am noblai deng. Ni tin deng yana, nem ge chu bahar neme Assemblée générale churi. Eti aduna noblai deng, nem ke nama nying bwe che sante ndong voken neme mbawa dobe, mbawa dobe neme vutip. Vum ngabe lai, dede nop te gore nama ning tanane di kul neme ngab lere. Alors, notre recteur, hein, de l'université virtuelle est également dans ce studio. Saint-Yaval, bonjour. Soko heo na me nyindi nyindi ma do do che dom ne president ne me kusuk che ba nge ne me fe wo ne ma nyindi mu ya bu mo do ya de hone las no bioko no banjo no tibare no tire no ko bung ma nyindi malang Alphonse nge no ewo ndim go no ong ne he nim do nyine sa soleil levant no mare da ga branché nim ya ko be mo ya mo kundong be kundong Serge bui bata mo ya la kusu ame amere nim te bai ti ta du ne na na nim ok nim ni a mo dum ne me du kun koro no du jol song no wori wai bi don ma hinga Jean Baptiste ba ba do bure nim te bai ye ke ok ne fo ngap ngap ta na nim ni a du ngap jaba ne ni ni ngap du du ne be pen asova he bo kada en gabe agiti president a che nyo nge go nge mo no num be orere nga num tana nyang num tndong kwe nga tana bo num am ni a num te ba ba num te a che nyang ke ba he ne me e ke do assemblée générale harabe assemblée générale num to mon kine to do no assemblée ke ndong ye te samedi ndong kede e do te do ne ndengwa do dingchwa bar ke te ne dingchwa tembe am ni a anyo he president ne me du che dare nga num tana nyang ne wanka Serge. Voilà, il faut également dire que nous sommes très heureux de savoir que vous nous suivez en direct sur Facebook. Et d'ailleurs, vous sortez certainement d'un coin du Mbamekim. Vous nous direz, parce que nous aurons un échange. sur le problème des routes dans notre département. Vous sortez certainement d'un des coins, vous nous direz quel est l'état de la route parce que nous en parlerons ici. Ce sera un petit moment d'échange pour vous donner un aperçu de ce qui est des routes justement de notre département. Voilà le décor planté. Il faut dire que nous sommes riches culturellement et je voudrais nous proposer une musique de mise en condition. C'est un rythme de chez nous. Une femme est la meilleure des acquisitions dans la vie de l'homme. Où il n'y a pas de femme, l'homme est malheureux et ne sait pas où il va. Nous sommes au studio Mercury chez Billy Ngoman. Alors, nous sommes chez Billy Ngoman, nous sommes également sur Soleil FM pour ce dimanche et c'est Koulaya qui chantait là, la blablabla. Je vais me retourner vers le professeur pour savoir justement quel est le message à retenir de cette chanson. Serge, lab Kulaya tananum sa ngwa obe hendu dune ngwa dube gwino a duwa na wote kwati wote yare jube mochi nugwe wa joho do me benge wa le so nge nyomoto fumbi wala bwa mechi me chame dara wa le ki dawa Kulaya tana na wita ni dunga be nugwe a adon dube nge ha changari amu nugwe nge kichap ne gwe chen nge pe nungwa ba ni jona ange ta wu ge chom se da no wa ma bu ne be ti wu bang ki me sama wa mo wa gwa ne wa wu te nyam ho chim vu mo so like dawa lab ta wa. Jean-Baptiste, c'est une vérité. Oui, du amar a beti bwa nene no gwi yare upenge nganyo nge bang nge jabo ngare num wi jab kre wa jia wi ne duwa ya na wi du no te jab nge jabo ngare bwa ko wa pegi ya na da num kum wi ndingre ne num kusena wa le wi no gwi so bwa ko wa achu kujui ne onese. Voilà, je voudrais saluer tous ceux qui sont déjà connectés à partir de la page Facebook Aspava. Je vais saluer Olivier Narcisse Gare qui salue le présentateur, le président, Tonton Yavalo et tous les autres. Ils sont nombreux à se connecter, ils réagissent et vous également sur la page Aspava sur Facebook. Vous pouvez vous connecter et nous avoir en direct et réagir. Voilà. On a parlé, accueillons hein, le président de l'association. Oh, ouais, président, je crois que Golem, président Antoine Bogoum. Soko, le présentateur, Soko Ndedi, nous sommes recteur université virtuelle Saint-Yaval. Bienvenue chez nous. Je voudrais qu'on l'accueille également avec les premières questions qui viennent de vous, en attendant qu'on entre dans le vif du sujet. Notre premier sujet, c'est sur les routes, mais certainement, j'imagine que la première question, c'est de savoir comment va le président ce matin. C'est intéressant de savoir comment il va. Ah, Tanangwa, président nga le. Voilà. Président nga oye le, inga fait au radio ne Soleil FM le. Mudu soktu ne boyna Soleil Nyassadou, promoteur Soleil FM, DG Soleil FM, Leka Soleil Bouti. Président, ma do forme que wogi njong yo kono ko jibla. Eh mta do gina machari ye mercredi biti ving machari tan mon e ya ngat nam njong abangin njong nun sa fete pen machari daruda. Aha, am ka ba am bang njong ka ma do for Serge ma do wo pe image be photo be mambam ne to mona num be njong yo ko wo pe ma petit. Alors là, mais pas facile, hein. Jong Yoko abateng, oui, moi opéré, mais ta abiba kido dan ido psycho wa adon vene a mais ti gine Yoko dar abi et no Yoko adar hem duni anana de semne rite mais ti ni les groupe Yoko so dunana moi électricité do groupe A donc carburant kutu gesore dar chonte ngaba dar semne rite be jong nya ba sama matwa ba hayun mvumwa dawa jong aba banging ba kegleb ke matwa agu gunte ne je wu elene je ko adon wo ko ba kanda ba min wa deng che wa yu che chaka wo be bre be ti wo don wo ba fene yenge a ko ele wa ele sono idu bu don yenge wa ele bon. Dugu pe ngoro ne boye mele ma ne moye mveti. Voilà, Jean-Baptiste, justement, beaucoup se posent la question de savoir que font les sociétés qui sont implantées dans le Mbam-Ekim pour entretenir les routes. Les scieries et beaucoup d'autres, les acheteurs de cacao avec leurs gros véhicules. Tanongwa nem ke du ya yale a. Ba nem du du ne cha ne no ba nem ena ne njong. Nem cha no du be ne be harap ne mane yutise. Du ya na daro nyindi njong ne ajab ne jo ne mo ne se ti beng. Wo igi ho gin voken yaounde ho go fen njong kudu be ya kudu be ne ese leso kan be du get wa wa jem ne jen avant que fen kuy konoko o ban fen kuy konoko du get wa fen che obo groupe dan ame ke so che jen nyini njong a ba ti neme yoko a kilometre temere tar yop nim ka du e jaba ne idu nim dede aduna nim na e gom na soko bo vum ngam ding ti i wona har go ne fen ha mankim mankim re bon ne ma na chenga soko be kinga yare chuke sim a ba dan ba yare na malem nga ba yare chuna e ka a bangi idu nim ji oh ayo nim yete bo chebe ke vi na anna ba ne check by sage na akuna ne check by photo buku ko boy mo pere wu pe ma mbembeng du kwa ba mvumte ada nim che nim no pe ne bere duala re do na bo ba na ne check sama njong ba fete ne di de. Est-ce qu'on ne peut pas faire chez nous comme on voit ailleurs, c'est-à-dire des jeunes qui se regroupent pour essayer de rembler les trous, les nids de poules sur nos axes justement, les axes qui mènent dans nos villages? On voit très peu ces actions. Paiement ayana no ya du ene eik ya du no travaux ba ya tine ya kam ya na ngaba iwo be de ngabe ngaba go ngaba ya ene erp ku ya de tin jingri ngaba chimki mfum ku chimki njop ku ngaba yu chu ku ju no ku bon travaux ya engche melema nobdu num ku ni ngaba lem ne eji num nga futin ding chu ya na ne ku ya re chu ba ke kui be neme akwa mfokin ba sim ba na ndong de fo dara a min sege nim dura a yiku muchu ba du ba ndong ni dare kui bo kwa ba han ngaba nyang ki ngaba chim ngaba na harata canalisation na idu wa ene eke me agi ha penge bechi sama wundung meta vri chong kuku vri chong ngi widu ke jino kule wada peche njong dar dure yare so ha inchu gin fene yokori kingi ya wa yu ne kingi ya wa du yunda i o do yok ne sama ne vete ba muchuru ba ene bengale da wa do ki a bechi jilla sabangi. C'est un véritable problème dans tous les cas. Il faut gérer cela et il faut réguler. Il faut absolument réguler afin que l'entretien routier dans le Mbam-Ekim soit une affaire préoccupante. Dans tous les cas, nous sommes toujours dans l'émission Sanem et Tiné, c'est sur Soleil FM, en direct sur la page Facebook de Aspava, et vous pouvez nous appeler au 656 49 78 48, 671 59 68 10 ou encore 243 59 43 18. C'est l'un des numéros par lequel vous pouvez nous rejoindre. On va repartir en musique parce qu'en fait, ça fait partie, je l'ai dit dans l'introduction, de l'identité culturelle d'un peuple. Et nous avons également notre patrimoine. Commémoration du centenaire de Yoko par le très vénéré Boutelo, Haniki de Yoko. C'est plus d'un siècle déjà que cela dure, l'élection du territoire bouté en une circonscription administrative. Beaucoup d'eau a coulé sous les ponts de Dieu, Minjumi, Jimmy, jadi unique pont métallique et démontable. Histoire. Sayadou Saïdouya. Nasara biakutire ya gochobenga bekwe. Colonisation. Nobsabe ya baneme ya bane chobengutia. Ngabe mbugu sonanam babu nem dubabesia. Liberté. Idunu sirem ya aju ya banke bengare. Ngabe bu pamu ya ngabe. Oui, la misère. La concorde. Solidarité. Le royaume voûté. Yoko centenaire. Très belle mélodie hein, de Aniki, de regretter mémoire. L'artiste est mort, mais ses œuvres restent. Il parle du centenaire. Et ce qu'il y a d'intéressant, je crois qu'on a tous écouté, c'est qu'il nous ramène dans l'histoire. Il parle du centenaire de Yoko avec des histoires. Il donne les noms des premiers administrateurs noirs après les colons. Donc en même temps, on danse, en même temps, on peut écouter comme de l'histoire chantée. C'est quand même quelque chose que Aniki laisse à la postérité, comme pour dire qu'il restera à jamais dans nos mémoires. Jean-Baptiste. Maître Aniki, nge tumla nem yana Yoko achina arrondissement Angni dan Temari. Melem nem kutiba jurup kutiba jone 2002 a be se be me nyinkum 2002 a Yoko yana nge du arrondissement 2002 a ngap tiba jone jurup ke nge meng a nge keng a keker a beti yana ba kuib duba Angni dan Temari yana nge gomnati sei nok sem noku Angni dan Temari Cameroun hone vinda mais Yoko en 2002 ange fin dan Temari kidu bo fenci dan Temari ri o bo wugi gurchei akwane yana wati nyangan wati idu Yoko ta yana churi daroge anam du pege na mwati yana njong andong na laktri alana na mapene wakwe fusang la ngaba la na njong ka ma kan njong ka ti be lai nam kya nam du dede nam ok mutu ti du sam bwange do nyinere ani ke ki kom ke ya na ye ngam yang na hanam kuin me edu kenge melem ya na yare patena. Voilà, justement, parce que quand on regarde la route, Batchenga, Lena, Tibati, je ne sais pas cité par ordre jusqu'à Lena. Voilà, donc on est côté voilà. Avec une voirie au centre-ville de Yoko. Voilà, qui est quand même. Yoko bo bandong ni malame wa hane kire nimba nge o tinu wata wata livre d'histoire. Peut-être une bonne nouvelle, hein? Le ministre des Travaux publics a signé avec une entreprise chinoise la partie qui restait. Il a réorienté le marché de certaines portions pour que l'entreprise chinoise reprenne les marchés, les travaux. Donc, c'est une très bonne nouvelle pour nous. Oh, ah bah, nim to chi yere no tu ye be kichire nim pa nga we win sese ah dai ma dai nim ku chene de da a donc tu tu nim na na vu che ba donc ta plus de peur que de mal. Aujourd'hui, on a tout le plaisir, le temps est réduit. Nous parlons d'un artiste qui a chanté l'histoire, il a chanté son village, il a chanté tout un arrondissement. Et ce sont ces artistes-là que vous avez rencontrés, Président, bienvenue encore. Vous les avez rencontrés le 12 novembre dernier. On voudrait savoir qu'est-ce qui a motivé cette rencontre. Le 13 te renvoyer back en février. Et ta kine num bang bengap ngap na num num dong ni dong bengap ne mur tin tin gabi be nya ngap de mon ya na aspava nding beti ngabi beti nding ban me vutebele aspava ba vuteblas be mbabado beka beti akine num e bengap pane beti kan ba bengabi kuru ya tuwe. Président nyindo nyinka harak. Adone nem deng yana bar nem du bena aspakva. Aspakva nga du no du na ne nga du bahar du ogna ba gat nyanga dem ti ne vutbi. Nge du Ben num nukobe. Ben be kup. Ben no numa nga du bare. Ben no be kube. Bon na yana nem na dem ti ne vute bel. Du yana nem ke andong ne be ne be vi be ne be kun be ne be lung be tita yana be mbaba do be no du deng ne luwe ne mi be no du deng ne yo titine no mat no du tene ka derwa be ki du yana nop ke idu ngap du baye nop aspakva mbaba do be du baye nop aspakva ngwe ya yali ngwe ya yali yana aspakva ya arrête te do be mbaba do be. Président wuta ni te he ba ke wuti be mbaba do ngap go te ne ngap tute ngap mate berwo ke ngap te okta ngap te goa ngap te go via ke nu bla te ngap te do owa ke ndi Wode mbaba do ngabe créer forum ngabe ngaba noku ngablas nukwa noku nukuti noku da ba me bi ngabe me ki ngabe forum na ngabe yo madon bureau aspawa adon ban be ngap mais déception moi yana ngabe gojo ngam nas. Bon, c'est pas grave. Mbaba do num dube ki nume sivute a upe jo ngabe gojo se me SG nget na kpan ngabe da be ti SG nge go SG aspawa a mais mbaba do ku ngabe go ka jo ngap nas masa na ingabe na ingabe Bili Ngoma ne tanoku Kulaya tanoku Gisèle Mvwandi tanoku B RKS tanoku nas katu atugo. C'est certainement une représentativité, hein? C'est-à-dire qu'ils vont rendre compte et certainement vous avez pris un autre rendez-vous, président, avec ces artistes. C'est-à-dire que le temps que les quatre aillent rendre compte et qu'ils se... Non, mais tellement dingni, bak wayana, mais tangab gi, ngab yae, ngab babadob, ngab nyang baye, ngab lelu ku, ngab lelu ku, beti akini ngab e bane, beti nutu fut eni babadob, e babadob ki ngab ngab te ku ngab ku mui da aki ngab lelu ku, ngab pe ngab du dingni. Ngaba go num pe ngat na num aspa ba yu num ding ni ari num na ni pong num ding ene num ding ene eje madu kanda na num ku num president ying reno ku a num ta bwe ye ku ku ya na adunan baba do ba leng du jurube du chong na desh monte SNI num ba leng ku bwa lai deje kwa no ba ye ki bwa kana na mata na no duki a nga ma nam krena na nam futulung jo no jurum no ku bwa lai bwa nam du jo no du ku no ku na deje yo monte SNI ku bwa ku no du dede la na me nga ba go nam la na no du ok no eji nam du kuni nga ba la nam nga nyang ne bu kun nga ba mbug yoku bwa nam ba geleng no bwa lai ba ndek ne yana nam wanggal be nam kun ne me a nam wang che ku be susonge bwa ke ku la che nam mungwi ne me du be restaurant be bar ki be du chong ngia kwa che nop go peleng ne bum ge bwa lai o mo o ba min be ba kwe be ba be ne me kwe voilà. Aki ba che na SG vote ya on the last ngab ding yana ba papa do ba ni ba ba bine ye ngalo gine John ku vote ya on the last ngab ding yana ye de national flugine restaurant na de na ke pen hen munu muturu me kwe du songni e me turu me kwe du wani a do forme te du ba ke forme du ta donc ki du daro no ya on de be no du te gene deng na ya re na daro gene fene jib ko no ko na pabaro bana bwana na jiba ni ma de na na no do yawnde hone yere ene vete ba ba na yire ene yina de pene lung lu to ene ngaba jo jirub ba sama se wai bu vete aya song ne be ne kuru vete la ne ma ya o lung ya na do wa du ku geng bu. Non, tu ne gagnes que. Ah, du geng bela kwa ya ga. Donc ba luto sate kwe ya na ai. Okay. Bwa yere du lom nari adeden no blai ba ku vuti blai nga ba ku ni jo ku se no ku ba nan pa bwe ne ya na nam gulung bwe wa na o be ye Sunday du ya na de ade ye lenji du ya nori yo sameji adu ne vendredi adu ndong chepende ke vuti blai nam du nyinere ngap o no du ba kchap nga a kchap ku nga de ngaji nga nyang me ye nga futi ba ne vuti mbaba do bu noku na ma ya gna ku lung ne nam kun ne me bwa ke a kwa che ya na ne ma bali ne ma bayi ya mun ne ma deng che vum nem dure ne ma deng che de de nem futi ne rapport ne ma na leng president eje o du bwe pen mu mbaba do amadu for hete ba te ni tin ke no tin ni tin ke ko ngap ni peche mbaba do bitana che ni kan na harata music na nge ngap du jon kan nu kurum ge anga du kunum kan nge. Okay, aki ma be ki aki bo ma nyin ko de che bi kan music ngi anga du jon no no nga bi yete ke a ni dengi OP aspa tane préservation du patrimoine culturel voté. Non, voté OP Douala OP Yaoundé baga du musique ngabi koy nga joya ye musique ngabi ngwa joki musique kuku ake bo ya na baba do beneme nga ding ya na akini maguja akini tembur akini ngwa nem wembani akini valoriser culture neme beki na nga sa fure jon musique kuku nga be ke world music nga be ni mais akini nga yara boy daro jon musique nume kwe beki no donum jolana musique nume kwe ngap te vinda. Ah oui. D'ailleurs, président, world music, ça n'existe que chez ceux qui veulent que les autres disparaissent avec leur civilisation. Parce que quand on regarde bien ce qu'ils appellent world music, il y a un moment où on garde la culture. Je n'ai pas envie de citer certains noms ici qui ne sont pas notre village. Les Congolais, ça commence avec la rumba. Dans toutes les chansons qui marchent au Congo, il y a toujours une partie de rumba, même s'il y a l'ambiance après, mais il y a la rumba au début. Donc on ne peut pas parler de pure world music. Nous devons garder notre identité culturelle à travers la musique. Oui, je vais dire un mot en français par rapport à ça. Un mot en français par rapport à ça. Il faut qu'on préserve notre identité culturelle. C'est pour être d'accord avec vous, oui, hein, président. C'est ce qu'on a dit à ces artistes ce jour. Ils peuvent jouer toutes les musiques qu'ils veulent, mais il faut bien qu'on préserve notre identité culturelle. Sinon, notre identité culturelle va disparaître. Si on regarde, on peut compter au bout des doigts maintenant ceux qui jouent vraiment nos chansons culturelles, notre chanson culturelle, le Ngwar, le Maguja, le Wambani, comme on disait tout à l'heure, ils sont peu nombreux. Mais tous nos jeunes sont lancés dans la musique urbaine. Mais maintenant, il faut qu'ils prennent conscience pour dire que non, nous devons valoriser notre culture. Ouais, président. Alors, il faut expliquer aux autres aussi en français que vous disiez que le concept de rencontre avec les artistes voûtés, c'était justement de trouver le moyen de promotion de cette culture musicale et qu'il y aurait des points, c'est-à-dire que des lieux de rassemblement pour que cette musique-là soit jouée à l'intention de tous les voûtés et ça changerait de lieu. Peut-être que la réunion a eu lieu chez Nadège à la montée SNI, on pourrait trouver genre lundi musique voûtée chez Nadège, mardi chez Josiane, mercredi chez Langorois, jeudi. Ça fait que la culture est en promotion à travers justement ce concept. C'est ce que vous disiez. Oui, ce que je disais en voûte, j'ai dit ça en voûté, peut-être je vais dire ça en français parce qu'il n'y a pas que les voûtés qui seront invités, il y a nos amis également qu'on doit faire venir pour faire découvrir notre culture. En fait, ce qu'on a demandé, ce que j'ai demandé aux artistes, c'est de me présenter un projet. Parce que déjà, j'avais déjà eu un arrangement avec Nadège pour son espace qui est assez grand, qui peut regrouper 50 à 60 personnes, bon, 75 personnes, et qui fassent un projet de manière à ce que soit une fois par semaine, soit une fois par mois, ça dépendra, et qu'on dise que chaque samedi ou chaque fin du mois, on se retrouve à la montée chez Nadège et on va voir la prestation de la musique traditionnelle voûtée. Et comme ça, on va inviter. Moi, j'ai des amis qui ne connaissent pas la musique traditionnelle voûtée et qui voudraient bien découvrir. Et comme ça, régulièrement. Et ça va amener également tout le peuple, tous les frères qui sont à Yaoundé et ses environs, à savoir que à tel jour, je peux aller là-bas et je vais suivre, je vais aller me distraire avec la musique traditionnelle chez moi. Maintenant, d'autres personnes qui voudront que ce concept aille également chez eux, comme l'angoroise par exemple, ou d'autres, vont saisir les artistes, vont dire, bon, moi aussi, comme c'est tel jour vous jouez là-bas, j'ai aussi besoin que tel jour vous venez jouer chez moi. Et comme ça, ils vont se déporter également. Et ça va faire deux choses. La communauté va rester dynamique et même les artistes vont pouvoir vivre de leur art, parce que là maintenant il y aura du farotage, il y aura quelque chose qu'on va leur donner, et nos artistes seront indépendants, parce que nos artistes, tous ne travaillent pas, ils ont besoin de pouvoir vivre, ils doivent pouvoir vivre de leur art. Il y a même que lorsqu'on a une œuvre, on voudrait vendre cette œuvre, pas en termes d'argent, mais rester devant des gens qui puissent apprécier justement ce qu'on fait. Ouais, président, Bilingoman, donc qui est une icône internationale. Bon, international, c'est une fierté, vous. Une fierté. Donc, tout à fait. Kuku promesse, kuku boire, kuku boire qui ni ange présence ngi tindeng be baba do be boire ngi ange na woche nimku. Boire ngi tare nem china ngaba drumba a nga pe ngaba enni mais Billy ngi me personnellement ngaba projet bon, ma projet mu ngi na mais projet qui ne me transmettre dans bureau ba station projet que quoi mais ngaba projet kuku ngado do gone beki ya na numpe nimba ndingi. Donc Billy neni tade Billy nge icône internationale et en plus fierté ni mais fierté voûté petit ngam un brutal nous mais banda. Il faut préciser, président, et je voudrais que vous confirmiez cela, que cette rencontre avec les artistes entre dans l'objectif de promotion de notre culture, de préservation et de sauvegarde de l'Aspava. Tout à fait, tout à fait. On vous retrouve dans quelques instants pour parler du deuxième sujet qui va porter sur les raisons du report de l'Assemblée générale extraordinaire qui était prévue ce week-end. On chante un peu puisque nous avons parlé d'artistes. Chantons, dansons et si nous ne pouvons pas faire les deux, mettons-nous tout au moins à l'aise. Bekure ka katiya. Bekure. Bekure ka fentimoy. Bekure. Bekure mamburiya. Bekure ninjamli. Ankure wakiwuya mama. Soleil FM. Soleil FM. Mbono jome mi kwamaga. Bekure. Mbono kwame mi kwamaga. Bekure. Kwalome mi kwamaga. Bekure mwingolo nkure wopi. Yangore ne yankuri a. Yangore ne yankuri a. Yangore ne yankuri ke bonkonde. Douk Prévost, un jeune très dynamique. Écoute l'empereur du Tembevouté, Arati, le fils de sa mère. Bomagene mo kweya. Merci à l'empereur de Timbervute. Ça, c'est Arati Yankouri, Jean-Baptiste. Tanungwa yankure du sa du che am a. Beje wa du be nim tai nim nyinga harak. Udu bwa mu no du jungaren da. Gete nugui abi. Beti udu bwa mu no jungaren da nugui ke ba elena. Beti nim ni du pene ke de kaya ke jibi. Yana nugui ji ju une sam abi. Idu nim dum nim du bakia ya na nim aba ke jib. Du deng ne guang yo du deng ne ke du deng ne nim tai he veng machari. Ke bomb ke ugenga kwa ne wa wu surendeng. Beti nim ku yao keng ba ku chom no la ya o ya na ke kwa me are ke kwa me are ba ke wa i che wa ke kwa no du deng ne ke du ke song kwa nau du ke tang kwa nau du ke meng kwa na chou ba ke ngwe a ke beti ngwe du ke wa njem ba sem na njem ne che ne men da. Le Yankouri peut être arrangé. Oui, Yankouri ayam ku yang de. Bon nem lem ba ke arachi du du boy ne nem tanani du vete wut du ha be amur bon. Il faut être véridique. Beti bo ole ngeta de ka nuguyata de ka mi fende de ka mi fente wono me di ne da. Ki du nugui ngembeti ya nugui lu a. Nugui lu ki yoro. Nget ne tanawa nugui henge du nem amunge bone. Donc nous go lem gene na na nem gede ndin na gene kang ang gene vete se après ika du pen moy me pe na vete ado nem du be am bo u tana bahan vete ni harak nem da ene bo ke kwa de nora ene go bu chi ni kang we chiri. Ce n'est pas facile aussi hein, de dire ce genre de vérité. Non da a nyo u du kita wa wan gi he ne wa ge yi u fete bani he Jean-Baptiste na nem de bo ke wa le gi jikeno ko. Nous sommes toujours en compagnie de notre président, le président Antoine Bovoum de l'ASPAVAM. Curieusement, notre coprésentateur est également membre de ce bureau. C'est pour ça que de temps en temps, il peut reprendre en tant que membre du bureau de l'ASPAVAM ou alors en tant que intervenir en tant que coprésentateur de cette émission Sane Metine sur Soleil FM. Je rappelle que vous aussi, vous pouvez participer en appelant 656 49 78 48 656 49 78 48 671 59 68 10 671 59 68 10 ou le 243 59 43 18 243 59 43 18. Président, allons dans le vif du sujet. Hein. Il y avait assemblée générale extraordinaire prévue ce week-end. On veut bien savoir ce qui a motivé le report, et d'ailleurs le report à quand? Usoko tanungwa ya unam nindi nimta ban me assemblée générale extraordinaire ta programmé le 13 novembre. Udone de ba ko de tana ba assemblée générale extraordinaire ta kinam aspava bai be vote place ben ben ne me be no tu sta futu gone ko ya na association que giti odone gini ji tarab ji nas. Ntam lemi nem pe ya na tene mbe nem nume no nodu wip nume ngam las biti takin nemba vutu las sejo baci se vutu du Yaoundé du vutu las du ci nme ci ne du no du na sala biti takin ngam go. Bon, am bureau lemi yana pour que baki du ba min baki du hen jurub bay biti num du ba du jurub a takine num du jurub da num nyang bay baki min biti ka num ta okay beta num de be na chukwa do gore ji do be lu ji be la takine num repousser baki ti an me repousser le 26 samedi 26 février 2022. Saint Yaval. Ah, ngai tara chinum na ba ke tene duchwa ba ra duchu tene njume mu no ku jivri brbi ai dan chiri a jivri ting mui dan chiri. Okay, to fo ma tu du fo na ba ki ba ma le mo pi ki chi idu ma du ta na ko he ba ke gichu chiri un ke ni anum fete mong ne nga lem che ne ba nyang ke ne ba ke upo che ba num ba be baba do ne me ye vendredi qui de mouvance nyang ne ba kam jiri ke ne ne a bi kan tan ak num ba be baba do ne me num ngam num do ne ne ngam to num ka fete ne pour que ba que le 26 février du jiri. Et de deux que brebi ayana na bande ben no place be élite ben me be ben me bon et tiens ikai lamido chibati bitabache dundu gona ba ke boy ba ke nok na dundu gon ba ke nok be jika ak num bunanga tam ya nge nyambo chi be nunge ngabgo be ben ben yoko ben machari ben banjo ben jore ben metep ben venu kolas ngabgo ngab ko amvoke ngab fete ko ngab nyanke ngab ko o badu bana jiri kam jiri ba ahe wota dar. OK, d'accord. D'ailleurs, beaucoup disent que qui remet à demain trouve malheur, mais non, la sagesse dit aussi que pour de bons mets, il faut beaucoup de temps à la cuisine. Donc le temps qu'on met à la cuisine n'est pas un temps perdu. Aspava se remet à la cuisine pour que le bon mets soit servi le moment venu. Ege. Tanungwa nyindu nyinka amur beci yana tene dua nem deng nem he nem deng pandundu. Voilà. Nem ne ngwe bar ne mene yana nem deng te pandundung nese nem deng cho nem andeng harak. Kita yana he bwa president ta ho yana du ne mo o president nyina adu ne yana pe mvenep pe no am mu ya be ne me du chum ne ma pe he je ne mba ngbe mba du ne ma pe no tu duye deng ye wa yana ne ma noku ne ma ere no klai a du ne nem ji ngabe nem ta he wuta am lamido tibar dwa la ne me ya nge du vute a ange ta ngiago ne dem ne bahar ki ne duwa ya na ni mamte to game lamido a du ne nem de ngeje nem fute ndeng ne lamido nge nge muida nge ne gere ne nge muida bon anam pe ya na nem yare nem ke nem ne nyang ko nem ne tak wa game ne ba gam no gui ne jo lamido se mve ne kui be ne me lai adu ne ya na chap te ming vut beyond las nga bare noku nga go ne ma nga le kul ke pane ba ke ma gamme che no guib ke adu dem eur vut bi anyang Yaoundé. Voilà la Spava qui décide donc de se remettre en cuisine. Saint-Yaval, la balle est du côté de nous autres qui nous sentons votés, assimilés, de nous sentir concernés par la mobilisation attendue justement pour cette assemblée repoussée au 26 février 2022. Ouais, ame amere he utake Serge beti upe wa ndeng num jong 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 le wa nju bo cheo malame. Asfa va président Asfa bureau Asfa va lem ba te mi ngap chap te nyo be chi ngap njok chu nim ke chiri to ne ne vete be ngwe seni ki bon ngap dere da ma nyang ba chu abote ba chu ne vete ya ta na na chu chu ya bote ndung bu ode ngbung du nyam bon ndung ange an tam ni chek ba odo du ne nge tang ba mi ado nu kere wa chi chu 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 am leme am ta ka mari na na njo ngam jok chu bahar asfawa njumi dan chiri ke ba na an vete vi ba chu nyome a no te du owa wa te president tare no du dengwa no te du lemi na na vuma be gene ko be vum are yang na bon da ware an deng na na ngap kwa voking ngap fete gene no ke so brewni wa ke no ke ngaba hello nga pane ne a. Tout à fait. Alors, vous certainement vous posez des questions sur l'association. Il faut dire que tout le monde est WhatsApp, tout le monde est Facebook. Aspava a une page Facebook. Aspakva, il faut bien préciser parce que beaucoup frappent Aspava. Il y a un C, il y a un C quelque part justement qui Culture. Renvoie à culture. Donc Aspakva, Aspacva. Donc vous frappez Aspakva sur Facebook, vous avez toutes les informations. Nous sommes à quelques minutes de la fin, hein. L'essentiel du message du report, c'est qu'il fallait bien arranger parce que il y a des grandes personnalités qui s'annoncent, qui sont annoncées et qu'il faut faire des choses dignes des voûtés qui ne sont pas des enfants. Il faut faire des choses dans la dignité. Donc c'est renvoyé. L'information majeure, c'est que l'Assemblée générale est reportée au 26 février 2022. Nous serons après la CAN. Nous aurons beaucoup de joie après l'organisation de la CAN dans notre pays. On aura la grande mobilisation, tout le monde mobilisé. Il n'y aura plus autre chose pour nous retenir. Je voudrais sincèrement remercier le président de l'ASPACVA, Antoine Bovoum, tout en lui donnant la parole pour le mot de fin, président. Ok, le mot de fin, je vais le dire en français. Je vais dire le mot de fin en français. Déjà, pour dire, comme vous l'avez dit tout à l'heure, on a dit pour mieux sauter, il faut reculer. Et Asfa va offrir une très grande fête à la communauté voûtée le 26 février 2022. D'où le report de cette assemblée générale extraordinaire. Je veux ici remercier tout, déjà présenter mes excuses à tous les frères et sœurs qui s'étaient déjà préparés pour venir pour cette assemblée générale extraordinaire. Elle a dit qu'ils gardent le mal en patience, que le 26, ils ne seront pas déçus. Bon, je voulais profiter pour dire aussi, rappeler, voilà, je voulais rappeler que à l'Inté le week-end prochain, il y a en fait l'intronisation de près de 30 chefs traditionnels. Et Aspava sera représenté à cette cérémonie. Et je voulais remercier le chef de Machari qui nous attendait également la semaine prochaine. Mais malheureusement, compte tenu de l'état de la route et du climat. Et du climat, et parce qu'on devait faire un report. Sani Metine devait faire un reportage là-bas qui devait être diffusé, mais cela est reporté pour une date ultérieure, certainement en janvier, le temps que la route soit sec. Et remercier, comme je l'ai dit au départ, le PDG de cette structure, Soleil FM, Soleil Nyassa, et son directeur général. Nous voulons sincèrement vous remercier d'avoir été des nôtres et souhaiter prompte guérison à Mambamne qui est souffrante. Sa voix féminine et suave vous a manqué. Ce n'est que partie remise. Elle vous reviendra bientôt. Le temps pour nous tous, hein, de prier pour elle, qu'elle retrouve son état de santé pour nous servir, nous porter les messages de la Spava avec sa jolie voix féminine. Prompte guérison, Mambamne, et nous savons que tu guériras et tu te relèveras pour nous rejoindre. Saint-Yaval, tout le plaisir a été d'être ensemble avec également ce. Ouais, bah, ma tu check bai bon peng mwe ma ba ne chang ne me du be ta na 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 ma be peng ne brup ke mutu be ke jabri ku ku boy ke jabri ya ina mun moku. Me chablante er me nge me nga bene jidit nduba a tenge bang hin nduba moy gachu donc liti nom ngaru liti nom nga ndinkere a ndinkere a ndinkere a. Donc ya me du ta na no ndina no du tuna li wa wa tuna li idu wa dang boche na na adu gata li be ci fay dar no no vete muy bung anum mam na dar mu ko me ba ci bung ya li tu nom nga jif ku no ko ndak ndam dang la nge ku peng ke bang to ki ke ma tu bo ma du na boy na no men ku suk be ci mun vet be vet feng so de no ko las no nana bu feng wo no me pang vete no ko ma le me ba ke wat ta feng mo feng dim ne ko ndang pascalin feng muy no gui be yom ya ri ka be ma feng boy muy no gui me mo kwasim muy no ngwa ga feng muy no ngwa mo kwasim no ko muy feng che be no ko ma du dang te wa donc ta nana mam he be mam ve gap golem ya so ko che ba sai li kitum sama. Bon am kam rutane li na de bo o wa li du li samin ga no nga wa ku wa ya men tare donc num gete na be li num du tungni. Jean-Baptiste. Mana Soleil FM kusuk be nga dunum kpo nga dunum kpok ni mana che mu ya be ne me vi kusuk ne ma deng ya na he assemblée générale nem nge chuchuri du ya na nem deng ne be men a ne adu ba nyo nem pe he la mi do tibare zange ago ne pen nyo ba ya ne mata ne ya na ku yi vutu a tibar abwe che banyo du ya na adun extension kun deng me te vutu be like bang te no ko no duing vutu a ne do ya na la mi do du go ne ma pe ku no gur a nga de denem go ke tebar be vit da du sa ne me ti ne nam du atnere a deng ya na tebar du kui ne me de dem futi ni ni me nyindi mu ya ba lai. Président Antoine Beauvau, merci. Saint-Yaval, Jean-Baptiste, merci. Merci à toute l'équipe de production de Sanemetine. C'était Sanemetine sur Soleil FM Télévision. Merci à tous ceux qui nous ont regardés. Merci à toute la diaspora qui nous soutient. Merci à tous les auditeurs. Il faut préciser que cette émission Sanemetine est un concept pensé par la SPACVAM. C'est l'association pour la sauvegarde du patrimoine culturel voûté et assimilé. Tout le plaisir est d'y participer et tout le plaisir serait encore de vous retrouver dimanche prochain pour une autre édition de Sanemetine. C'est toujours sur Soleil FM. Merci et d'ici à là, très bon week-end à vous. Chibati, Mangai, Gere, Metep, Wasababute, Banjo, Numtanan Duk, Nduk yo, Ang Churitunduk.